Administradór Munisípiu Likisá, Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, ho estrutura tomak maka ha'u respeitu, ba komandante Munisípiu Likisá maka ha'u respeitu, ba Prezidente Veteranus Munisípiu Likisá maka ha'u respeitu, ba ita-nia veteranu no veterana sira hotu maka ha'u hakru'uk ba ita-boot sira. Ba Reverendu Amu Pároku Parókia São José Maubara maka ha'u respeitu. Ba Administradór Postu Administrativu Maubara, Likisá, Bazartete, maka ha'u respeitu. Ba Komandante Eskuadra Maubara, Bazartete, Likisá, maka ha'u respeitu. Ba eis-na'in deputadu sira iha ne'ebé, iha ne'e maka ha'u respeitu. Ba governante sira maka ha'u respeitu. I ba na'in deputadu Parlamentu Nasionál ne'ebé marka prezensa iha fatin ne'e maka ha'u respeitu. Ba xefe do suku sira, ba konsellu do suku sira, ho estrutura tomak maka ha'u respeitu no ha'u hadomi. Di'ak, iha ne'e, primeiru, ha'u hakarak agradese ba governu, nonu governu ne'ebé lidera husi ita-nia aman, ita-nia avó, Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé liuhosi Ministru Estatál fó konfiansa no fiar mai ha'u nu'udar Administradór Postu Administrativu Maubara, Loes. Ne'e duni. Maubara Loes, la'ós Loes de'it. Ya, Konsellu Ministru aprova dehan katak Loes de'it. Di'ak, tuir fali mai, ha'u nu'udar Administradór Postu foun, ha'u prontu atu hala'o ha'u-nia misaun, ho ha'u-nia parseiru sira, parseiru do governu sira, veteranu sira hotu, inklui juventude sira, intelektuais sira, ne'ebé uluk estabelese ita-nia postu foun ida-ne'e, hanesan ita-nia aman, ita-nia maun, ita-nia eis-deputadu, ita-nia eis-administradór postu Maubara, ita-nia Señór da Costa Anin Buras, ne'ebé nu'udar inisiadór ho estrutura tomak iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin ita hatene, ita hotu-hotu hatene katak Señór Félix Anin Buras mak funda duni, i iha inisia duni, iha autór duni ho estrutura tomak iha tempu ida-ne'e, ha'u la haluha, iha lori povu tomak iha suku tolu nia laran, hato'o ami-nia agradesimentu boot ba ita-boot nia esforsu tomak, no ita hotu nia esforsu tomak. Tuir fali mai, ba edukasaun nian, ha'u nu'udar administradór foun, ha'u hakarak relata iha ne'e dehan katak iha eskola ida, Tekbok, iha Lisadila, besik MDG, iha aldeia Glai nian, to'o agora seidauk funsiona. Ida-ne'e ha'u hakarak hato'o ba Ministériu Edukasaun atu bele tau matan. Tuir fali mai, mós hanesan ohin ita-nia Sekretáriu Estadu dehan katak, hosi Ministériu Saúde, ha'u mós hakarak husu ba Diretór Saúde Munisípiu Likisá atu bele aselera lalais ita-nia sentru de saúde iha postu Loes ida-ne'e, postu foun ida-ne'e. Ba Komandante Munisípiu Likisá, ha'u mós sujere iha tempu besik karik bele estabelese eskuadra iha postu administrativu Loes ida-ne'e. Tuir fali mai, katak ha'u enkoraja ba ita hotu, liuliu povu iha Loes ida-ne'e, inklui suku tolu. Ita hotu-hotu, ita agradese ba Estadu no governu, liuliu oitavu governu ne'ebé hala'o tiha ona estabelesimentu no to'o agora, i sei tutan ita-nia nonu governu di'ak, i to'o agora sei estabelese duni ita-nia postu foun iha postu Loes ida-ne'e. Ne'e duni, ha'u hakarak konvida ita-boot sira mai ita hamutuk, ita kolabora, ita unidade. Hanesan ohin hatete, ita Likisá ne'e iha moto dehan katak, "Fuhu iso, laran isin." Husi kotu loron breu. I depois, dehan katak, nia mak ida de'it, laran ida de'it. I ha'u hakarak empresta tan nia fuan ruma ne'e, husi ita-nia na'i-ulun boot sira husi partidu dehan katak, fiar an la'o ba oin, i kisi kosar ba moris di'ak, i tane ha'u lisan, i tane ha'u rain, depois ha'u ho vergonha prontu atu serví iha postu administrativu Loes ne'e, inklui hotu-hotu ita-nian hotu. Ne'e duni ita la haree ba saida, ha'u nu'udar administradór postu, ha'u haree ba komunidade hotu hanesan de'it. Ita uza moto ida-ne'e ba ita-nian hotu, moto sira-ne'e hotu. Ne'e duni, ha'u enkoraja nafatin ba ita hotu, liuliu Loes oan sira. Hanesan ita hatete katak Loes ne'e potensiál ba agrikultura. Ne'e duni, mai bá. Se ita Loes maka la iha esforsu kona-ba agrikultura, ita moe. Se ita dehan ita malaha, ita moe. Ne'e duni planu ba oin ita sei hamutuk hodi esforsu ba agrikultura nian. Edukasaun ho saúde nian mak ohin ha'u temi ona, ha'u hanoin, ha'u nu'udar administradór foun, ha'u la iha buat seluk ne'ebé ha'u komentáriu ne'e tan, ha'u hakarak ita hotu nia kontribuisaun ba ita-nia postu foun ida-ne'e, tanba postu foun ida-ne'e la'ós ida rua nian, ita hotu nian. Ema hatete dehan katak, se la'ós agora bainhira, se la'ós ita sé, i autór prinsipál maka ita hotu, autór dezenvolvimentu ba ita hotu iha rai Loes ida-ne'e. Ha'u hanoin, ha'u-nia liafuan maka ne'e de'it, i ikus liu, ha'u la haluha, ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu ba komisaun organizadora ba eventu serimónia solene rua, 20 de maio 2024, no pose administradór postu administrativu Loes. I dala ida tan, karik iha ha'u-nia liafuan keta la kona karik, iha tempu ida-ne'e, ha'u nu'udar ema sala-na'in, ha'u husu ita-boot sira-nia perdua. Obrigadu, obrigadu ba ita hotu. Mai ita fó nafatin liman ba diskursu no mós lisaun agradesimentu ne'ebé hato'o husi señór administradór. Dala ida tan ha'u konvida ita fó basa liman ba dala rua tan. Muito obrigadu ba ita-boot sira hotu. Di'ak.